Asaltu malu iha Samalari Baucau, ema na'in-rua kanek grave, no uma ida hetan sunu. Segunda-feira kalan, mais ou menus tuku 9 kalan, asaltu malu iha aldeia Surulai, suku Samalari, postu administrativu Baucau Vila, rezulta ema na'in-rua hetan kanek grave no uma ida hetan sunu iha tersa-feira ne'e. Komandante PNTL Munisípiu Baucau, Superintendente Xefe Antonino Mauluta informa, relasiona ho akontesimentu ne'e, parte Komandu PNTL Munisípiu Baucau detein ona suspeitu na'in-lima, enkuantu suspeitu ba sunu uma daudaun ne'e sei subar an. Komandante afirma, motivu akontesimentu seidauk hatene, tanba parte investigasaun kontinua halibur informasaun sira hodi deskobre motivu akontesimentu ne'e. Ho akontese sira mós iha ne'ebá, hosi ita-nia sira atuasaun ba iha ne'ebá, ha'u mós hetan kontaktu malu ho ami liurai Samalari nian, tempu wainhira ita polísia to'o, sira servisu hamutuk ho ami liurai, sira halo identifikasaun ba iha suspeitu, depois sira identifika, depois sira bolu. Bolu ita-nia sira suspeitu na'in-lima ne'ebé oras daudaun ita identifika ne'e. Ida mak naran IO, ho idade 68. Ida mak nia mós kaben-na'in, sira hela fatin ida de'it, aldeia Surulai. Depois segundu maka nia naran RS, nia idade 27 anos, nia kaben-na'in. Ba dala tolu nian maka naran RF, nia 23 anos, klosan. Depois ba dala haat nian maka naran JAB, nia idade 24 anos. I ba dala lima nian maka naran MM, idade 22 anos. Sira na'in hira ne'e sira suku ida de'it, aldeia ida de'it. Entretantu, asistente médiku iha sala sirurjia, Inocêncio Jaime Soares da Silva hateten, pasiente Silvestre da Silva mai ho kondisaun tanba hetan ta'a iha parte ulun, maibé evolusaun agora pasiente konsiente hela. Pasiente ne'e tama mai ami-nia espesialista mai simu duni, no ezame klíniku pasiente ne'e hetan kanek boot iha ulun, mais ou menus 15 centímetro, no kanek ne'e profundu liu, no to'o iha nia ruin, no halo nia ruin sai naklees uitoan. Ne'e ka, pasiente ne'e mai ho laran-sa'e muta, no nia toman neurolójiku nia lakon konsiénsia uitoan, maibé evolusaun agora, pasiente kondisaun konsiente hela, nia bele responde di'ak hela. Família vítima Ana Rosália Moreira hateten, husu ba Komandu PNTL atu prosesa suspeitu sira tuir dalan legál. Kazu ne'e ami para iha dalan, ami lakohi, ami tenke ser ba oin. Lei ida ne'ebé artigu hira-hira, ami mós ladún hatene, tenke ser ba oin, ami família, ami família. Iha tempu badak nia laran, parte PNTL Munisípiu Baucau sei rejistu kazu ne'e iha Ministériu Públiku. Feliciano Venâncio Belo, GMN.